Auzubillah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduka ya zal jalali wal ikram ala ma akmalta lana min dinil Islam, wa nusalli wa nusallimu ala nabiyil huda war rahmah, al mab'usi bil kitabi wal hikmah, khatamin nabiyyin wa imamil mursyidin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadinil fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'd. Para jamaah kaum muslimin muslimat, ibu-ibu tiang, bapak-bapak tiang, semeton jarin tiang, rahimakumullah. Alhamdulillah, segala puji tentuna bareng-bareng tepada uleqang uleqna tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, siq wah biang ita berbagai macam rahmatna, karuniana, inayahna, serta nikmat-nikmatna, sehingga ya alhamdulillah, leq saat niki, leq jelo siq mulia niki, untuk kesekian kalina, mauq ita pada malik tepertemuang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, guna untuk tepada bermuzakarah. Solawat serta salam bareng-bareng tepada haturang tipaq junjungan teh Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Jari para jamaah kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, tentuna puji syukur teh bareng-bareng tepada uleqang uleqna tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentuna siq wah biang ita berbagai macam karunia serta nikmat-nikmatna. Sehingga ya alhamdulillah, leq kesempatan niki mauq ita pada malik tekumpulang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, guna untuk tepada jalanang kewajiban, guna untuk tepada gaweq perbuatan mulia leq dalem agaman teh. Ya sino siq tesebut pegawean, ya sino amal soleh. Ya alhamdulillah, leq saat niki mauq ita pada malik gaweq amal kebaikan. Karena leq saat niki masih ita leq bulan-bulan mulia, siq aran bulan Rajab, bulan kepitu lengan tahun kalender Islam. Nah, jari apa ngena Al-Quran pada ita? Timaq Al-Quran surah Al-Maidah ayat kedua sino. Tono Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Ya ayyuhallazina amanu la tuhillu sya'airallah wala syahral haram." Mara basan teh, "Ya ayyuhallazina amanu," wahai selapuq dengan mukmin, hai selapuq dengan siq beriman, "la yahillu sya'airallah." Mara basan teh, ndaq de pada langgar syiar-syiar Allah. Wala syahral haram, kance ndaq de pade langgar kehormatan atau kemuliaan bulan-bulan haram. Nah, jadi sine Deside Allah badaq ite. Jadi syiar-syiar Allah sino teagungang ya. Ngenopun masih bulan-bulan siq temuliayang siq Deside Allah sino tepade muliayang ya. Yang penang wala syahral haram ngena Al-Quran, ndaq kotorin, ndaq nodain, atau ndaq langgar kehormatan atau kemuliaan-kemuliaan bulan-bulan hurum, bulan-bulan haram no. Sedangkan bulan-bulan haram sino salah satune bulan Rajab. Nah, jadi leq bulan sine terus tepade lebih waroq, tepade jagaq diriq te lengan segale kezoliman, lengan segale kemaksiatan sino. Teisiq ye bulan sine siq amal-amal kebaikan, amal-amal soleh. Nah, seperti mare sine, nah, mumpung masih biangne ite idup, meskipun lueq ite kurang-kurang sehat, laguq masih biangne ite idup siq Deside Allah, masih biangne ite tao tokol, masih biangne ite tao lekaq, tepade manfaatang ye sebagus-bagusne. Wa hayataka qabla mautik, jagaq idupnu siq ndeqman dateng matenu. Ine intine. Karena mun tenyebut sehat, lueq ite pade kurang sehat. Nah, laguq alhamdulillah, ine rahmat lengan Deside Allah. Ndaq paran ye musibah, ine rahmat kebaikan lengan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ndeq tetao ye kuat iman te tanpe temu ujian julu. Karena ndeq bau tesebut-sebut dengan sino kuat iman. Deside Allah napi paran, mun paran dengan sino kuat imanne, ujine ye siq ujian penyakit, balaq, musibah. Nah, tene lengan tenaoq diq te ndih, apakah leq waktun tesakit, tetep ite gawe ketaatan atau ndeq, tetep ite inget Deside Allah atau ndeq, ino toq pantu diriq te. Ya, alhamdulillah, leq saat niki mauq ite pade gawe suatu amal kebaikan. Terutama sine nuntut ilmu sine, berarti sine ite gawe perintah-perintahne Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ite pade jalanang, ite pade gawe perintah-perintah Deside Allah sino lengan syariat. Nah, berarti sine nuntut ilmu sine perintah Deside Allah, berarti ite gawe syariat. Ye ampoq syariat sino ndeq tebau ninggalang ye. Karena tono lengan te gawe perintah Neneq no. Bahkan leq dalem syariat sino lueq siq harus tepade taoq. Siq pertame, ndaq ndeq tepade taoq rukun-rukunne. Siq kedue, ndaq ndeq tepade taoq kedudukanne. Siq ketelune, ndaq ndeq tepade taoq pekakas-pekakasne. Siq keempatne, ndaq ndeq tepade taoq amalan-amalanne. Nah, jadi tengulang ye, kene tetep ngulu, ndih. Nah, siq pertame sino syariat. Akhirnya tenang syariat doang tetaoq ape siq tegawe leq syariat no. Siq pertame tetaoq rukun-rukunne. Pire lueq rukun syariat? Nah, rukun syariat sino lueqne siwaq. Siq pertame, ite sino wajib tepade nuntut ilmu. Siq keduene, tepade gawe pegawean siq wah tepade taoq. Tepade taoq ape siq nesuruh ite, kance ape siq necegah ite siq Deside Allah kance Nabine. Ape siq nesuruh ite sino ndaq tetinggalang ye, ape siq necegah ite sino ndaq tepade gawe ye. Ikut perbuatan Nabi, dait tepercaye leq janji Nabi. Nah, siq keenemne, ndaq tetinggalang waktu siq lime. Siq kepituqne, ndaq tetinggalang Nabinte sallallahu alaihi wasallam. Siq kebaluqne, percaye bahwe perintah Nabi sino datengne lengan Deside Allah. Siq kesiwaqne, ndaq tetinggalang puseke lengan Nabinte berupe Al-Qur'an kance hadis no. Jadi ne ndaq ndeq tapal ye ndih. Ne aranne rukun-rukun syariat. Berarti ite pade nuntut ilmu, ite gawe rukun syariat. Nah, sedangkan siq keduene sino kedudukan syariat. Jadi kedudukan syariat sino khalisatun. Khalisah sino maknane bersih. Nah, berarti tenggawe syariat sino tepada gin bersihang diri teh. Contohne mare misal tenuntut ilmu. Tenuntut ilmu sine berarti tembersihang diri teh. Yang pungkat Nabi te dengan si lalu nuntut ilmu sino setiap langkah naene. Nah, kan setiap langkah naen te lengan balen te sugul tipaq majlis ilmu sino, si pertama salah satu mauq te lengan langkah naen te sino tehapus lengan diri te sekeq dosa. Untuk selangkah nae, ibu-ibu tiang misalnya bagi nyeke nu lengan bale nu sampai majlis ilmu pira jengkang naen te ketik, pira langkah naen te ketik. Yen 10 langkah berarti wah 10 dosa tampun siq Deside Allah. Leq samping mauq te sekeq pahala, mauq ite tetinggiang derajat kemuliaan te sekeq siq Deside Allah. Selain sino nah seketelu mauq te tehapus lengan diri te sekeq dosa. Yang pun Nabi te ngenang nuntut ilmu sino kafaratun lima madha. Nuntut ilmu sino ya jari kafarat, jari penebus atas kesalahan masa lalu ente. Seolah nuntut ilmu sino ya sebagai wujud, sebagai pembuktian bahwa ite sino benar-benar wah bertaubat dengan dosa-dosa ente si wah liwat. Yang pernah kafaratun lima madha. Ya sino jari penebus, jari kafarat atas dosa-dosa si wah liwat. No, yang pun angka syariat sino ya berkedudukan khalisah. Khalisatun sino maknane bersih. Nah, si ketelune ndah ndaq ndeq tetaoq pekakas-pekakas syariat nu. Pire lueq pekakas syariat? Empat. Si pertama harus, pertama muraqabah, si keduane musyahadah, si ketelune mujahadah, si keempatne riyadhah. Muraqabah, musyahadah, mujahadah, riyadhah. Ya aran pekakas-pekakas syariat. Muraqabah, apa aran muraqabah? Tepada nginte, tepada ngintip, tepada ngawasin. Apa tepada inte? Hasil lengan wirid te. Hasil lengan pantuan sanubarin te. Berarti hasil lengan temantu penguit ati nu. Apakah sugul ya lengan ingetan tipaq Deside Allah atau ndeq? Nah, jadi ngumbe caran te kita tetep bau ingetan te tipaq Deside Allah, maka harus te ittaqillah haitsuma kunta. Terus bembe tau te tepada takut tipaq Deside Allah dengan cara teinget neneq nu. Karena ite nyebut syariat, maka secara syariatne apaqne teinget Deside Allah sino. Nah, menurut dengan syariat, apaqne teinget Deside Allah no? Perintah-perintahne. Nah, jadi leq mbe-mbe tau teinget perintah neneq no, baik ketika leq waktu keramaian, leq waktu te mesaq-mesaq, inget perintahne. Perintahne sino araq due, araq ye perintah amar, araq ye perintah nahi. Amar sine perintah si harus tegawe. Nah, udah kata mesaq-mesaq, misalnya dateng waktu, oh, perintahnya udah ku sembahyang, sembahyang, udah kata mesaq-mesaq. Namun nahi sine perintah si harus tejauhin. Berarti apa si nelarang? Berarti ndeq ne kanggo tegawe meskipun ne mesaq-mesaq te. Oh, ini perintah neneq si harus ku jauhang. Yang pun aran beriman sine, ne tau bahwa Deside Allah sino selalu ngawasin ye. Jadi te selalu merasa diri te teawasin siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang kun dengan muraqabah. Ndeq ne leq rame-rame doang ketika araq manusia kan. Ino lueq dengan ketika rame ya lueq te pada taat. Laguq pada ke taat te leq waktu te mesaq-mesaq siq naoq ya diri te. Nyapun takwa no leq diri te, leq atin te tau nendeh rasa khasyah. Yang pok perlu te pada nuntut ilmu, ake te mauq ilmu siq paling bagusne. Ake naraq ad-dinun nasihah, jari araq, jari nasihat. Yang pun andene leq pengajian misalne, kene ite siq hukum, siq sampeangne, siq alim no, te bersyukur. Ndaq te tersinggung. Nah, ini janane, kene ite siq pengajian, sino gedek ite. Ku kenene, seharusne te bersyukur. Jadi mun tekene siq hukum sino berarti, oh, bau ite meriri baca diri te. Nah, bau ite baca diri te, kena araq rasa khasyah leq diri te. Araq rasa takut te, yang pokat ulama apa ngene, khairul ilmi ma kanatil khasyatu ma'ah. Jadi sebagus-bagus ilmu sino, siq bau miaq ite semakin takut tipaq Deside Allah. Berarti sebagus-bagus ilmu sino, siq bau miaq ite semakin taat tipaq Neneq. No, ino sebagus-bagus ilmu. Nah, lain penaoq deh, lain keahlian laguq. Ini ilmu apa-apa, kena tasawuf, kena usul, kena fikih, soq naraq khasyah te ilmu terbaik. Intinya bau yang ngubah ite, bau yang miaq ite menjadi lebih dekat tipaq Deside Allah. Nah, ini aran dan muraqabah. Deh, siq keduene sino musyahadah. Apa aran musyahadah? Te pada memandang. Apa siq te pada pandang? Idup matente sino lengan Deside Allah. Karena tiada hakikat maujud, hanya Allah yang wajibal wujud. Karena pada hakikatne selapuqne sinen ndeq naraq. Kena siq sebenar-benar araq, cuman zat siq wajibal wujud. Noh, sino zat kunahne deh. Neneq no ke siq wajib araq. Nah, ini aran dengan musyahadah. Sedangkan siq ketelune sino aranne mujahadah. Apa aran mujahadah? Te pada perang. Pire te pada perangin? Empat te perangin. Siq pertame hawa, siq kedue nafsu, siq ketelune syaitan, siq keempatne dunia. Siq mbe paling berat ini? Hawa, nafsu, setan, dunia. Selapuqne berat, deh. Selapuqne berat, laguq siq nyeboq no paling berat. Apa siq nyeboq no? Hawa nafsu no. Mun dunia no, ye nyeboq kance ye penggitan. Nah, siq penggitan no apa dunia no? Apane penggitan? Keindahan. Ad-dunya mata'. Dunia sino ye indah. Dunia sino ye ijo. Nah, laguq dengan nine bagusang deh. Nah, yang pun amun te nyebut dunia, tantanganne dengan mame. Mun dengan nine, wajarne dunia yan, karena ie pun rame dunia no. Nah, ie toq mujahadahne dengan mame, dunia isine lengan dunia no. Pire lueq isin dunia? Telu isin dunia. Siq pertame harte dan jabatan. Siq keduene anak. Siq ketelune siq dengan nine. No, ite. Nah, kayak ya, ibu jawab ya, ite ngono. No, berarti isin dunia no harte kance jabatan, siq keduene anak, siq ketelune dengan nine. Yang pokne sekuat-kuatne dengan mame no kalah siq ibu-ibu no. Coba manusia paling pagahne sai? Fir'aun. Ndeqne takut tipaq neneq no. Laguq ndeqne bani nimbalin Siti Asiah no. Nah, kan harus dengan mame tebunuh. Laguq ketika ie gendong Siti Asiah, ndeqne bani nyuruq ie nyemaq nyediq ie. Nah, karena takut. Nah, kan mudah ibu-ibu tiang deh, bapak-bapak no, ibu-ibu no kematiq ne. Din mendarat kepeng deh, senyum, ndeqne tenang bapak no. Nah, laguq ndah seneng non deh, harus maklumin dah ya, maklumin keadaan bapak non dah. Karena siq aran suami, siq aran bapak sino manusia siq pande nungkulang. Oh, kan nyeboq diriqne, susahne kadang ndeqne mele nampaqang leq anakne, ndeqne mele nampaqang leq seninaqne. Kadang mesaq-mesaqne mendem ye. Nah, laguq ibu-ibu tiang, wah bapak lelah nyeboq, kadang milu susah anakne seninaqne. Ibu-ibu tiang milu ye cemut malik, semakin jadi beban bapakne laun. Karena jadi beban pikiran, ya ampun lueq dengan mame setruk bayu mikirang, angkat sudah seneng deh. Nah, bapak no, ibu-ibu tiang hibur wah, hibur bapak no deh. No dandan mame sini memang dia pandai berbohong, dia selapuqne bukaqne leq anak jarine, leq seninaqne. Laguq no untuk kebaikan keluargane. Nah, ini ndeq. Maka ini jihadne dengan mame sino termasuk ya ibu-ibu no. Ya ampun, harta jabatan, anak kance dengan nine fitnah. Lamun dia kena fitnah cenge, jari ujian. Karena dunia sino wah fitnah. No, maka ketika teidup leq dunia, tesiap teuji. Nah, sai lolos ujian, baya selamat Tuhan deh. Nah, ini tantangan te mujahadah te. Nah, si keempatne pekaka syariat sino apa? Riyadhah. Apa dan riyadhah? Nah, bertapa, te beruzlah, tenunduang hawa nafsunte sehingga ngikutin perkara si hak. Nah, ini berat ini. Ampun kata-kata dengan si beruzlah sino menjauh dengan makhluk untuk mendekat kepada Allah. Coba Nabi ente menepi ya tipaq Gua Hira, menjauh ya dengan manusia untuk mendekat tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, dan dengan beruzlah, deh, nah, selalu berdua-dua dengan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, riyadhah, nah, lebih warok. Nah, ya lebih warok, lebih melihara dirine dengan fitnah. Sehingga dengan laeq sino, lueq ya to anang pegedenganne deket-deket gunung. Ne untuk ne mendekat, ne menjauh lengan enak ketika apalagi leq zaman tenengke, wah zaman fitnah no beq terbuka, maka paling bagus sebenarnya te beruzlah. Deh, laguq mun ne bau, deh, mun ndeqne bau ba, teperang bareng masyarakat wah, te bergaul bareng manusia sino sambil te berusaha riyadhahang diriqte. Nah, tetep te bergaul awakte, ne berusaha laguq perhatian atinte sino, ne tetep dawamuz zikr, tetep inget tipaq Deside Allah, dawamun nisyan, tetep ie lali dengan keadaan-keadaan manusia no. Nah, ini mun te nyebut siaran pekakas-pekakas syariat. Si keempat, si keterusne sino, ndaq ndeq tetaoq amalan-amalan syariat. Pire lueq amalan syariat? Empat. Si pertama istighfar, si keduane zikir, si ketelune solawat, si keempatne doa. No, istighfar, zikir, wah sering tenyebut ya. Nengke sekediq tebahas leq amalan syariat sine, sekediq ya solawat kance doa. Nah, pertama sino solawat. Nah, jadi te pade baca solawat sine pade mare zikir. Zikir sino untuk tengagungang, untuk nginget Deside Allah. Te baca solawat pun untuk tenginget Nabi ente. Nah, karena te baca solawat sino cara-cara awal-awal untuk te pade ngagungang atau muliayang Nabi ente. Yang pernah sebut solawat sino permulaan li ajlih takzim. Awal-awal carante muliayang Nabi ente sallallahu alaihi wasallam. Karena leq zaman tenengke zikir lueq dengan zikir, cuman solawat no sangat kurang. Nah, sekarang terdengar dengan bersolawat. Mun zikir je insyaallah setiap jeraq sembahyang lueq dengan zikir. Laguq ne solawat no si jarang. Amun teperhatiang leq dengan hakikat ahli hikmah, jadi zikir sino panas. Nah, karena gine bakar setan. Sedangkan solawat no jari aiqne. Mun solawat adem. Nah, ino bedane. Mun zikir no panas, mun solawat no adem. Ia ngemelang, mel mare bahasa. Ia nyenepang ya. Yang pun harus neimbang duane. Ketika tegirang zikir, tegirang dah baca solawat. Pade mare zikir sino perintah Deside Allah, solawat pun masih perintah Deside Allah. Apa ngene manik Deside Allah leq Al-Quran, peti mare sering denger te ketika ndeq neman muli azan muazin nu. Kan sini mana azan biasa ayat bacane apa? Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Nah, perhatiang artine deh. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Sesungguhnya Deside Allah kance para malaikat sino bersolawat tipaq Nabi. Ya ayyuhallazina amanu, wahai dengan-dengan si beriman, sallu alaihi wa sallimu taslima. Pada sampeang solawat serta salam tipaq ia, tipaq baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi dengan ayat sini, si pertama sebutna, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Sesungguhnya Deside Allah kance para malaikat sino bersolawat tipaq Nabi. Jadi ayat sini yang kata ita, yang khobarin ita, yang ngabarin ita bahwa Deside Allah doang, para malaikat doang bersolawat dia tipaq Nabi. Nah, jadi tinan ndeqne perintah tene, ia mbadaq ita. Nah, laguq kan meskipun jeraq membaca sepolong ayat sini, araq ita membaca Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Kanggo doang. Kanggo. Laguq ndaq ndeq membaca solawat ketika wah araq perintah. Ya allazina amanu, perintah. Wahai dengan-dengan si beriman, sallu alaihi wa sallimu taslima. Tene te perintahna. Sallu ini amar. Pada sampeang, pada baca solawat serta salam tipaq Nabi. Yang pun tene tembaca Allahumma salli wa sallim wa barik alaih, atau Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Laguq lueq dengan jeraq ne baca innallah, ne baca solawat. Ketika ya ayyuhallazina amanu sallu, ndeq ne baca solawat. Salah tempat, nggih. Ndeq ne ngombe-ngombe tembaca tono, laguq ndaq ndeq baca ketika wah araq perintah no. Ini akhirnya pedas, nggih. Berarti mbe to ne baca solawat ketika ne wah selesai baca ayat si beruq no. Laguq mun ndeq baca sebelum ne masih bau masih, laguq ndaq, ndeq kan dua kali jadi lebih bagus, nggih. Tembaca solawat dua kali. Nah, tene leq ayat sini mbadaq ita. Tene araq solawat lengan Deside Allah, araq solawat lengan malaikat, araq solawat dengan dengan beriman. Pada-pada solawat nah. Namun solawat dengan Deside Allah sino, sino maknane rahmat. Berarti mun Deside Allah bersolawat, ia nurunang rahmat. Si kedua, para malaikat bersolawat. Mun solawat dengan malaikat sino, sino maknane istighfar. Berarti mun para malaikat bersolawat, berarti yang ngendeng ampun. Bersolawat tipaq Nabi, berarti terus ngendengang ampun tipaq Deside Allah untuk baginda Nabi. Pada mara misal contohna dengan si berjamaah leq sop si pertama taoqna. Apa ngena Nabi ente bersabda, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alas saffil muqaddim." Sesungguhna Deside Allah kance para malaikat sino bersolawat tipaq dengan si araq leq sop si pertama leq dalam jamaah. Berarti sini maknane apa? Berarti Deside Allah nurunang rahmat tipaq sop si pertama sino, para malaikat sino ngendengang ya ampun tipaq Deside Allah untuk dengan si araq leq sop si pertama nu. Ini salah satu kemuliaan sop pertama leq dalam sembahyang. Berarti tene jelas maknane. No yang pun mun solawat dengan neneq sino rahmat, solawat dengan malaikat sino istighfar. Mun solawat dengan selain duana, dengan beriman misalna, sino maknane doa. Berarti mun ite baca solawat, ite berdoa. Mun dengan malaikat, ie ngendeng istighfar, ngendengang ite ampun, ngendengang Nabi ampun. Mun Deside Allah, ie nurunang rahmat. Nah, laguq nengke selapat solawat dengan Allah mbe ye, lapat solawat dengan malaikat mbe ye, lapat solawat dengan ite mbe tipaq Nabi. Kan, ngubeng puni. Mbe lapat solawat dengan Allah, No sholawat Ibrahimiyah no ya. Kama shallaita ala Ibrahim sampai innaka hamidum majid. Ino lapat sholawat dengan Allah. Mun sholawat dengan malaikat mbe ya? Sallallahu ala Muhammad. Ya no sholawat Jibril ino. Nah, ino orang sholawat. Berarti mbe sholawat dengan malaikat. Sallallahu ala Muhammad. Kan biasa kenalangna ya si ulama terkenal nengken deh. Ino Ustadz Abdul Somad no. Kan dia biasa membaca nang sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ino sholawat, lapat sholawat dengan malaikat. Nah, nengke mun lapat sholawat dengan ite mbe ya. Oh, mun angkat membaca nang sampeang sallu, pada sampeang sholawat tipaq Nabi. Nah, mun baca kan Allahumma sholli ala Muhammad. Ini apa arana? Ite baca sholawat Nabi. Mun baca Allahumma sholli ala sayyidina, berarti no ite nyampeang sholawat tipaq Nabi. Berarti lapat sholawat dengan ite mbe Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mun de mele nyampeang sholawat tipaq Nabi ne ya. Mun de baca ndeq dengan sayyidina, berarti sekedar ite baca sholawat Nabi. Mun tengadu sayyidina, ite nyampeang sholawat tipaq Nabi. Meskipun deduaqne kanggo. Laguq si lebih araq sopan santunne, adab tetipaq Nabi, ndaq ndeq tembaca sayyidina. Karena Al-Quran ngenang, "La taj'alud du'a ar-rasuli bainakum ka du'ai ba'dikum ba'da." Ndaq de padayang siq de nanggor Rasul, merangkun de nanggor sesamande. Kelueq dengan balaq ite ndaq ngadu sayyidina si ndeqman aran Nabi, teberlebih-lebihan. Kan araq nang anu. Laguq ino aneh pendapat nu. Yang pertama aneh ngumbe. Kumbeqne mun Nabi tengenang sayyidina ndeqne kanggo. Parane teberlebihan. Laguq mun sesame manusiante lelueq siq tenyebut ya. Misalne ulama ya, Syekhul Islam, Syekhul Kutub, mana? Al-Allamah, kan? Bahkan tuan guru, kan? Kiai, ustad, asatis, macem tenyebut. Ne doktor, bahkan mudine ne LC, ne MA, ne macem SS sampai telune. Laguq kumbeqne mun Nabi ndeqne kanggo. Ne wah tak haji, tanggor te ya haji. Nah, laguq araq dengan nentang nang mantap be tetanggor be dengan behaji ngadu haji. Si muni lah ndeq tanggor ya ustad deh. Ino selama panggilan bagus ndeqne ngumbe-ngumbe. Nabi doang lueq julukin sahabat kan. Misalnya Abdurrahman, ini Abu Hurairah sering julukin. Abu Bakar As-Siddiq, Al-Faruq, macem ne nyebut si Nabi. Laguq ya kebaikan boleh. Panggil memanggil ngadu sebutan si ndeq bagus, ino ndeq kanggo. Ini ndeqne ya besuruq ite sebagai adab. Kan misalnya araq gurunte jari haji apa tenanggor ya, tuan guru. Ini sebagai adab te jari murid. Atau kita te dengan alim meno dengan jauh ke laguq alim dengan ngajar bapak tuan guru, bapak ustad, dah kata terkenal ya. No sebagai kemuliaan takzim te. Takzim karena ilmu. Karena dengan berilmu sino temuliayang si neneq, maka harus temuliayang dah ya. Atau dengan behaji karena sempurna Islam. Bita nyebut ya haji, ini sial nih. Ndeqne bid'ah ino deh. Nah, ndeqne masalah. Beleq zaman Nabi pun kan araq sebut nih syekh dah kan. Laguq nengke-nengke Arab, Arab syekh. Zaman Nabi wah nang Syekh Abu Bakar, Syekh Umar, Syekh Ali kan ndaraq. Cuman kiasan masalah panggilan ndaraq masalah. Ndih, intina bedayang ya kance Rasul Nabi. Tenyebut Nabi ne lebih mulia tisi. Apalagi cuma sebut Sayyidina. Memang Nabi ente ndeq nuah ngenang tanggor aku Sayyid. Cuman gak nengkat Nabi ente bersabda, "Ana sayyidu waladi Adama yaumal qiyamati wala fakhra." Laguq Nabi ngenang, "Aku sine sayyid." Noh. "Aku sine penghulu, aku sine pemimpin sampai jemaq leq jelo kiamat. Wala fakhra, laguq ndeq ku sombong," kata Nabi ente. Nah, laguq ndeq ku sombong, Nabi ente ngenang, "Ana sayyid." Ini leq hadis Abu Hurairah, riwayat Imam Muslim. Ndeq nuah so Nabi ngenang, "Tanggor aku sayyid, wahai umatku." Cuma Nabi ente ngenang, "Ana sayyid." Aku sine sayyid. Berarti wah ite mah mini si jari umat. Nah. Jadi wah jadi keharusan untuk temulia. Ya, apa para ulama ngenang sunat si ndeq teman nyebut aran Nabi ente sino tebaca sayyidina. Sebagai sulukul adab, seperti mara sebut nasi Syekh Al-Bajuri leq dalam kitab Hasyiah Al-Bajuri. Apa ngena? Berarti li'annal afdala sulukul adab. Si utama sino tembaca sayyidina si ndeqman aran Nabi ente. Li'annal afdala sulukul adab. Karena si utama-utama sino tebersopan santun tipaq baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk tenjaga adab te. Kadang mun paling teduang kita kepada tuan guru ente, sini nyebutin nang tuan guru Al-Mukarram, ente kan mulia yang Al-Mukarram, ente yang mulia tuan guru haji sekian. Enggak apalagi Nabi ente. Sedangkan Nabi ente si lebih mulia, lebih temulia yang dah. Nah, ite sino angkaq bedayang deh, harus dahuluang adab karena Nabi ente sino teutus sida-sida Allah utammima makarimal akhlak. Ini si utama untuk nyempurnayang akhlak. Yang pona para ulama salaf sino si ndeq neman nuntut ilmu, si tuntutne julu ilmu tentang adab. Akhlak julu, bahkan lueq ulama salaf no sampai 20 tahun melajarin akhlak doang julu. Mudi ne melajarin ilmu. Nah, mun ite kebalik deh. Nah, ilmu no julu. Yang po alhamdulillah kan kitab-kitab laeq no mun tengaji-ngaji, ke ngaji-ngaji kitab bawa-bawa, Safinatuh, araq doang awal taklim muta'allim no kan. Adab julu akhir tetaun jaga ilmu, karena ino si berat jaga ilmu no. Cara tenjaga ilmu akhlak si tenjaga. Ya, karena afdalul ilmu hifzul hal. Seafdol-afdol ilmu sino tenjaga ya. Nah, jaga ya sino si berat, si tenjaga ya adab kelakuan awak dah. Karena ngumbe angkat Syekh Abdul Qadir Jailani, karena mun ndeq araq adab telun susah, araq rasa takabur tembe ilmu ente. Jadi lueq jadi ni tengandelang ilmu ente doang. Padahal akhlak te celu cela. Apa ngena Syekh Abdul Qadir Jailani? Aku sino ngena lebih ku takzim tipaq dengan jahil laguq bagus akhlak. Nah, daripada tipaq dengan alim laguq ndaraq akhlak. Nah, karena mun sekedar ngandelang ilmu, Azazil paling berilmu dengan selapuq manusia. Bahkan Azazil sino aroh nelewatin malaikat. Saran Azazil iblis. Kenapa dengan bodoh iblis no. Dengan alim, makhluk alim. Aroh ne salib malaikat sekaliman. Kan yang pun ngeles ketika tesuruh sujud tipaq Nabi Adam, ndeq ne mele. Kumbeq ne, karena enti aku sujud tipaq selain Deside ya Allah. Ndeq ne gin mele sujud selain tipaq Deside Allah. Mun secara alasan benar. Lo kan ndeq ne pahamin ya bahwa Deside Allah nyuruh sujud tipaq Nabi Adam sino, ndeq ne sujud penghambaan, sujud penghormatan. Semata-mata takzim tipaq perintah Deside Allah. Laguq mun secara hakikatne ya benar ndah iblis nu. Ndeq ne mele sujud leq Adam karena apa? Karena enti ya sujud selain tipaq neneq nu. Apalagi yang pernah muncul takabur, nah, ngenang, "Aku lebih mulia dengan Adam." Nah, ini miaq takabur. Sehingga teusir lengan surga, tesesetang ya abadan untuk selama-lamanya. Yang perlu adab. Nia pun tipaq Nabi tangkaq sulukul adab lebih bejulu ya. Ndih, nangkaq baca Sayyidina sebagai adab, laguq intina ne banyak-banyak siq te pada baca solawat. "Aksiru sholata alayya," angkat Nabi ente, "Nelueq-lueq siq baca sholawat tipaq aku." Ketika ne dalem Jumat, jelo Jumat, perbanyak baca sholawat. Karena ini paling afdol waktu ne. Bahkan Nabi ente sai-sai lueq sine baca sholawat tiap malam Jumat atau jelo Jumat, "Kunta lahu syahidan au syafi'an yaumal qiyamah." Maka pasti araq ke Nabi ente, aku gin jadi saksine atau gin mauq syafaat dengan aku jemaq leq jelo kiamat no. Angkaq leq bale lueq-lueq wiritang sholawat ne mune malam Jumat, jelo Jumat, atau leq setiap waktu, ndeqman ngaji baca sholawat. Menopo leq setiap waktu, sindeqman azan baca sholawat, jeraq azan sindeqman iqamah baca sholawat, jeraq sembahyang baca sholawat. Intina kene lueq-lueq siq tembaca sholawat. Kumbe ne kanak dengan siq lueq sine baca sholawat sino angkat Nabi ente, jemaq leq jelo kiamat sino, ie paling muliene. "Aulan nasi bi yaumil qiyamati aksaruhum sholat alayya." Dengan siq paling mulie jemaq leq jelo kiamat sino angkat Nabi ente, dengan siq paling lueq siq ne baca sholawat tipaq aku. Berarti sai paling lueq siq ne, sai lebih lueq, ie lebih mulie. Ini kata fastabiqul khairat. Ini teberlomba-lomba leq dalam kebagusan. Meskipun ndeqne leq keramaian, leq mesaq-mesaq tewiritang sholawat. Ndeqman tindoq baca ndah sholawat. Karena lueq manfaatne leq samping ne bukaq pintu duniante, bukaq ndah pintu atente, bukaq ndah pintu akhirat, dah karena sholawat. Nah, ya pun Nabi ente ngenang, "Aksiru sholata alayya, fa inna sholatakum alayya maghfiratun li zunubikum." Lueq-lueq siq pade baca sholawat tipaq aku, kanak sai-sai baca sholawat tipaq aku, maka sino jari pengampun atas dose-dosene. Nah, kanak ie amalan syariat ndah jari kafarat masih sine deh. Nah, ini siq ketelu. Nah, siq kedua terakhirne amalan syariat sino membaca doa. Nah, doa ini, doa ndeq tuah nyebut tiang deh. Ndeq tuah bahas ie doa sine. Nah, jari doa sine, ie sine hakikat kehambaan te. Hakikat penghambaan te. Bahkan doa sine, ie sino hakikat puji no. Puji hadis bagi kodim. Berarti ketika ite berdoa sino, ite ngaku kefakiran te leq hadepan Deside Allah. Dalam artian ite ngaku ite benar-benar butuh tipaq Neneq nuh. Nah, kamu dengan siq girang berdoa berarti tetu butuhang Deside Allah. Malah kebalikanne, mun dengan siq ndeqne girang berdoa, sebutne ie dengan sombong. Mun wah sombong sehingga Deside Allah murka leq ie. La yad'ullah. No, sai-sai la yad'ullah, sai-sai ndeqne girang berdoa tipaq Deside Allah. Ghadaballahu alaih. Maka Deside Allah murka tipaq ie. Nah, ini kebalikanne. Makhluk jadi Allah no, mun makhluk, mun tesering-sering ngendengin ie, ndeqne demen dengan. Demenan tejarang-jarang sekali semasa. Laguq mun Deside Allah kebalikan. Tejarang-jarang ngendeng leq ie, ndeqne demen Neneq no. Demen Neneq tesering-sering ngendeng ini. Bilang waktu, bilang jelo tengendeng doang leq ie. Seneng Neneq no, karena benar-benar ite bergantung, gantungang diriq te tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan doa sino ndah, ie sino syariat. Kumbeqne pone syariat, karena ie perintah Neneq. Ud'uni. Suruq ni te pade berdoa tipaq aku. Ingat, ketika te berdoa, te yakin diriq te bahwa pastine ijabah siq Neneq. Karena Deside Allah wah jamin ya, "Ud'uni astajib lakum." Pade ngendeng tipaq aku, pade berdoa tipaq aku, pasti ku ijabah doande. Laguq ite lueq ragu. Nah, ite lueq ragu ketika te berdoa. Padahal kan Al-Quran, masih percaya te Al-Quran ke. Tekanggo ndeq te percaya, harus te yakin. Nah, Al-Quran ngenang, "Ud'uni astajib lakum," nah firman Deside Allah. Pade berdoa tipaq aku, pasti wajib ku ijabah doande. Nah, cuman araq syaratne, kat Nabi ente deh. Syaratne sino, memang doa sino tetep teijabah siq Deside Allah. Laguq si pertame julu, pete saat-saat ijabah. Kalueq saat-saat ijabah no, misalne jelo Jumat, duduk antare due khutbahne hatib no, tene manpaatang taoq berdoa, saat ijabah. Bareh suahan jeraq asar ndah leq jelo Jumat, ino saat ijabah. Atau leq malem Jumat, saat ijabah. Bahkan leq tiep jeraq sembahyang perdu, saat ijabah. Bahkan ini ye doa si paling tedenger siq Deside Allah. Sehingga sahabat beketuan tipaq Rasulullah, "Ayyud du'a'i asma'?" Hai Rasulullah, mbe saat-saat doa si paling tedenger siq Deside Allah? Jawabne si Nabi ente, "Jaufil lailil akhir." Si pertame, leq sepertiga terakhir tiep-tiep malem. Berarti leq waktu tahajud. Ini si pertame sebut si Nabi ente. Si keduene, "Wa duburi kulli sholatin maktubah." Si keduene kance leq tiep-tiep teselese gawe sembahyang perdu. Ini saat-saat doa si sangat tedenger siq Deside Allah. Si pertame ketika tuah selese solat tahajud, si keduene suahan teselese tiep-tiep sembahyang perdu, subuh ke zohor, asar, magrib, isya. Manfaatang jeraq sembahyang no berdoa, ndaq tinggalang doa no. Jadi mun dengan si kurang berdoa berarti ye kurang syukurne tipaq Deside Allah. Ye kurang bergantungne tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini si pertame, pete saat ijabah julu. Nah, terus si keduene sino ape? Si keduene sino jaga adabte. Nggih, waktu ente berdoa, "Ud'u rabbakum tadarruan." Pade berdoa tipaq Tuhanmu, Al-Quran, dengan merendahkan diri. Nah, laguq si ndeqman sino, ndaq tejelap-jelap muni ketika te berdoa. Karena lueq dengan muni ngenang, "Wah, lelahku berdoa, ndeqne wah ngobulang ye. Kenyangku berdoa, wah, ndeqne mele ngabulang si neneq no." Nangkate sino, ye nyebabin tetolaq doante. Kan Nabi ente ngenang, "Yustajabu lakum." Doande pade angkat Nabi ente pasti teijabah, tekobulang siq Deside Allah. Ma lam yu'ajjil, selame ndeq de terburu-buru, ndeq de tergesa-gesa ngucapang, yaqul, ngucapang. Da'autu falam yustajab li. Wah, aku berdoa, laguq ndeqne kabulang ye si neneq no. Nongkatne si ngenang ngeno sino, ye nyebapang putusne doante siq Deside Allah. Berarti putus harepte tipaq neneq no. Buruk sangke ite tipaq Deside Allah, sehingga ye pun tolaq doante. Ite nyebapang doa tetolaq, ndeqne Deside Allah nolaq doa. Kan wah janjine neneq no, "Innaka la tukhliful mi'ad." Deside Allah ndeqne girang ingkar janji. Wah sebutne ngenang, "Ud'uni astajib lakum." Pade berdoa tipaq aku, gin ku ijabah doande. Laguq ite ngenang, "Wah, aku berdoa, laguq ndeqne kabulang ye." Nah, sehingga ye ampoq ndeqne kabul tetu doante. Nah, ini si pertame sebabne, ndeh. Terus si keduene, ketika te berdoa, nah, kejaga carane berdoa. Ketika te berdoa, sebelum te mulaiang hajat doante, ndaq lupaq bace bismillah. La yuraddud du'a awwaluhu bismillahirrahmanirrahim. Kan Nabi ente. Ndeqne gin tetolaq doa sino siq teawalin siq bismillahirrahmanirrahim. Nah, kendeqman mulaiang hajatte, mulaiang juluq siq bismillah. Suahan bismillah, ndaq lupaq bace alhamdulillah. Karena alhamdulillah sini, ye otak doa. Kan wa afdalud du'a alhamdulillah. Seafdol-afdol doa sino alhamdulillah, maka piaq ye jari julu kance jari mudi. Nah, jari julu-julu, maksud suahan bismillah, karena ye permulaan idopi kan. Berarti setelah bismillah. Nah, suahan te bace alhamdulillah, ndaq lupaq bace solawat. Nah, tiang ndaq ne kebalik. Naraq dan berdoa ndah solawat julu bacene ampun ngucapang alhamdulillah, sang kebalik deh. No, si berhak julu permulaan idopi, ampoq permulaan li ajli takzim. Jadi suahan te bace alhamdulillah, bace solawat. Kumbe nampo te baca solawat, akeq ne terbuka hijab nuh. Akeq ne terangkat doante. Kan Nabi ente ngenang, "Ma min du'ain illa bainahu wa bainas sama'i hijab." Jadi leq antara doa sino kance langit sino leq antarane tono araq hijab, araq penghalangne. "Hatta yusalli alayya," sehingga ne baca juluq solawat tipaq aku. "Fa iza shalla alayya," maka apabila sai-sai wah baca solawat tipaq aku, "in kharaqa zalikal hijab wa rufi'ad du'a." Maka mun wah baca solawat tipaq aku, maka terbuka hijab sino, no. Maka terbuka hijab no. Wa rufi'ad du'a, terus teangkat doa sino tipaq Deside Allah. Nah, kamu ndeq te baca solawat, sang lupaq ite baca, ya ampun, ini bu sampai na doante. Ini syarat, nah, kepiaq jari awal, ndih. Ya kebalikanne, mun alhamdulillah sebelum solawat, mun tepiaq ya akhir setelah baca solawat. No, jadi awalne ya alhamdulillah, akhirne ya alhamdulillah. Mulai awal solawat kedua, mulai akhir solawat juluq, ampoq ucapang alhamdulillah. Ya pernah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Terakhirne walhamdulillahi rabbil alamin. Ini syarat caran te berdoa juluq. Nah, terus si terakhirne sino, ndaq lupa te ngumbe-ngumbe sino, karena doa sino ndah mukhul ibadah, ya sino otak ibadah, saran doa sino silahul mukmin, senjatan dengan mukmin, maka ya ibadah adab no jaga. Ketika te berdoa, kan ud'u rabbakum tadarruan, pada berdoa tipaq Deside Allah dengan cara apa? Tadarru, merendahkan diri. Nah, merendah siq te pada berdoa, leq samping khufyah, leq samping lemah lembut basan te leq berdoa. Sampai sino rendahang, ngumbe cara te rendahang diri te. Salah satune ndaq lupaq menadahkan kedua tangan. Ini syaratne ndah. Te berdoa angkat ime no hadap langit no. Inna rabbakum hayyinun karim yastahyi min abdihi ayyarfa'a ilaihi yadaih, kan Nabi ente. Inna rabbakum hayyinun karim. Sesungguhnya, kan Nabi ente, Tuhanmu yang maha hidup dan maha pemurah sino. Yastahyi min abdihi, merasa malu ya. No. Ilaq Deside Allah sino tipaq hambane. Tipaq hambane siq ngumbe, ayyarfa'a yadaihi. Yang mengadahkan kedua tanganne ketika ne berdoa tipaq ie. Malu neneq no gin nolaq ie, angkat Nabi ente. Ha, malu neneq no gin nolaq ie, mun te angkat imante leq waktun te pada berdoa. Kendak ndeq angkat ime no, meskipun araq balaq side ngangkat ime tedoang wah. Cuma memang araq saat-saat nendah si lebih sunat ndeq te ngangkat ime. Misalnya ketika dengan jari khatib, ketika ne berdoa ndeq nulaq mere makmum ngeno, khatib jari telunjukne. Ini sunat ne mun khatib, mun ite makmum tetep keno imante. Di jamaah mun khatib sunnahne nengadu jari telunjuk waktu ne berdoa ketika ne jari khatib, atau leq waktu te ruqyah dengan sunnah ngadu jari telunjuk. Ditulaq ngeno angkun te doayang dengan misalnya orang sakit, maksudnya kita jampi ya, ditulaq ngeno cukup ngadu jari telunjuk. Araq saat-saat. Nah, laguq selain sino sunnah mengangkat jari, mengangkat kedua tangan. Nah, laguq ndeqne selamene ngene angkun te ngangkat ime, ada kalane tebalik ndah ya. Nuh. Nah, ne balik ya angkun te ndah. Pada mara misal sembahyang subuh, kunut ite ngeno, balik te imante. Laguq leq jaman te nengke dengan siq kunut ragu yang balik imane. Seolah-olah alim selaeq no ndeq naraq dasarne. Laguq leq sine masih idup ndeq te pada beketuan bangun deh. Kumbe nampu tebalik ime nggak jawab ini te tolak bala. Nah, tolak bala laguq ite agak noaan nengke ke. Lo kan mene hadisne, hadisne bala ite balik ime. Iya, araq hadisne. Ingat engkat ulama, hadis sino menyesatkan. Ingat, hadis sino menyesatkan, kecuali bagi para fuqaha. Sesat bagi dengan si ndeqne paham leq hadis nu. Karena ini sabda Nabi, ndeqne ucapan manusia. Ia ngandung makna, beleq kandungan sabda Nabi. Pun ulama kelueq dan nengke nyalahang dengan laeq. Sehingga nengke siq nganggoang, ini ndeq tiang nyebut si ndeq nganggoang deh. Ite siq nganggoang kunut, lueq dengan ndeqne bani balek imene nengke. Karena nuaq-nuaq nyalahang dengan laeq. Nabi balak ite balek ime, kan wah balek ime, ngene-ngene wah bedoa kunut. Nah, sehingga lueq ragu. Ini tandane berarti kurang nuntut laeq. Nyebut hadis, mudah nyebut hadis. Misalnya hadis nyuruh ite ndaq balik ime. Akhirnya pedas hadis dengan hadis lengan sahabat Malik kan. Sahabat Malik bin Yasar As-Sakuni Al-Aufi. Ini hadis ini riwayat dengan Abu Daud, Imam Ahmad, hadis yang ke-1486, pedas. Apa nggak tahu bahasa hadis nu? "Iza sa'altumullaha fas'aluhu bibutuni ukaffikum, wala tas'aluhu bizuhuriha." Ha, mara bahasan te. Ketika de pada berdoa tipaq Deside Allah, "Fas'aluhu bibutuni ukaffikum." Maka de tadahang iman de menghadap langit, telapak tangan dalem de menghadap ke langit. Ngeno. "Wala tas'aluhu bizuhuriha." Ndaq berdoa ngadu punggung iman de. Ndaq kebalekang yang ada langit. Ini memang hadis lueq kedune. Ini hadis riwayat Abu Daud, Imam Ahmad, leq Musnad Imam Ahmad, hadis ke-1486. Yang po tiang ngenang hadis ndah menyesatkan bagi dengan si ndeqne paham. Karena sekeq-sekeq ini bacaan te. Coba baca hadis lengan sahabat Anas bin Malik radhiyallahu an, hadis riwayat Imam Muslim, leq dalem Sahih Muslim, hadis yang ke-895. Nah, hadis ya, 895 taun. Tono apa ngena Nabi bersabda, apa ngena sahabat Anas bin Malik pada ite. Annan Nabi sallallahu alaihi wasallam istasqa. Istasqa, bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam doa leq waktu istisqa. Fa asyara, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengisyaratkan, fa asyara bi zuhuri kaffaihi ila sama. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa ngangkat imene dengan cara punggung imene menghadap tipaq langit. Nah, balik ni malah waktu doa istisqa Nabi ente. No, kebalikan sih nah. Mudi imene jari atas. Nah, ini dua hadis berbeda ini. Si sekeq hadis balak ni tengene. Si hadis Imam Muslim kebalik sih nah. Nah, yang pun benar kena apa maksud hadis sino harus menurut ahline. Mun ite ndeq tepaham nyebutkan ne hadis ne, ndeq tepaham cuman taun baca hadis, buka internet, oh, ne hadis, belum tentu tepaham. Kita pahaman angkaq dengan jelasang ne si ulama. Misalnya ulama terkenal jelasang ya Imam Nawawi rahimallahu taala leq dalam kitab Minhaj. Ini sareng kitab Minhaj sini Al-Minhaj Syarah Sahih Muslim. Syarah Sahih Muslim ini jilid ke-6 taun. Nah, buka ya deh. Jilid ke-6 halaman 90 nih tiang hilap. 96. Nah, ini leq kitab Al-Minhaj Syarah Sahih Muslim. Tono jelasangne si Imam Nawawi. Nah, belo penjelasan mau nyebut Arabne deh. Pengena Arabne, qala jama'atu min ashabina wa ghairuhum. As-sunnati fi kulli du'ain li raf'i bala kal qahti wa nahwih. Nah, ini mara bahasan ta. Qala jama'atu min ashabina wa ghairuhum. Ini menurut segolongan sahabat kami, nah, ulama Syafi'i, wa ghairuhum, kanca selain mereka, ulama-ulama selain mereka, selain Syafi'i. As-sunnati fi kulli du'ain. Sunnah leq tiap-tiap doa. Li raf'i bala, mengangkat bala, berarti doa tolak bala. Noh. Sunnah leq tiap-tiap doa tolak bala. Kal qahti wa nahwi, misalne maraq misal leq waktu kemaro. Doa leq waktu istisqa, kan doa tolak bala ini. Balik ime. Wa nahwi, atau selain ie, pokokne maraq ite subuh. Subuh leq doa kunut, balik te imante. Allahummaksyif anna minal bala. Noh. Ya Allah, singkirang penyakit sino lengan kaji. Allahummasrif anna minal bala. Ya Allah, lindungin kaji lengan bala sino. Allahummadfa' anna minal bala. Ya Allah, jauhang kaji lengan bala noh. Ini tolak bala, balik ime. Ini kan Imam Nawawi, nah, ulama hadis. Nah, ketika leq waktu tolak bala, balik ime no. Ha, balik imante ngene. Apa nang sunnah leq waktu ente pada, leq tiap-tiap doa tolak bala, baik ketika istisqa maupun lainne sino, ngumbene an yarfa'a yadaih, untuk tengangkat imante. Wa ja'ala bi zahra kaffaihi ilas sama. Dengan cara ngangkat ime, punggungna jari atas menghadap langit. No, ndeq dulaq ngono maraq doa biasa. Punggungna. Nah, kebalik ketika nang Allahummaksyif, balik ime. Balik ketika nang umum doa, balik malik. Yang pun nang wa iza da'a li su'ali syai'in wa tahsilih. Dan apabila mun te berdoa nyampeang hajat secara umum, selain doa bala. Selain doa bala, ja'ala zahra kaffaihi ilas sama. Berarti sino mun doa untuk umum, no angkunte. Ndeq ulaq ngene, side berdoa nyampeang hajat si lain, ini jari atas. Mun doa tolak bala, balik ye. No, ndeq kene dengan nengke no, wah Imam Nawawi nyebut. Ini kena hadis si dua no. Sing nang mun de berdoa tipaq Deside Allah ngadu dalem lampak imande. Ngadu lampak imande, ndaq ngadu punggungna. Nah, selain bala, kadang-kadang hadis Imam Muslim ketika Nabi doa istisqa, balikna imane. Maka mun dengan si ndeqne ahli jelasang ye, seset ite si hadis no masih. Kan ye pada kanak-kanak nengke nyalahang dengan lain. Ne si ngangguang kunut, tinen bukan si ngangguang kunut. Si ngangguang kunut, noaq-noaq muni nengke. Seolah-olah dengan alim laeq no ndeqne berilmu. Kan hadis malah ite balik ime. Kan tulah balik ime. Kan jelas, wah. Sebenarne, wah, serine badaq ni teleq tebeketuan kan. Kan tulak balik ime leq waktu subuh no ketika nang Allahummadfa' anna minal bala, kan tolak bala. Isine dengan hadis no. Buka hadis dengan Anas bin Malik. Hadis riwayat Imam Muslim. Jelas wah tone sebut ni Sahih Imam Muslim. Bahwa Nabi ketika istisqa balikna imane. Ngende bala tolak bala. No, jelas kan deh. No penjelasan dengan Imam Nawawi, si Imam Nawawi sino ulama hadis beraliran mazhab Syafi'i. Yang pun ketika Imam Nawawi menjelaskan leq Syarah Al-Muhadzab, ketika tengucapang leq kunut, sebenar-benar kunut sino ngena fa innaka taqdi wa la yuqda alaih. Sino berarti sino ndeq tulak ngaminang ye si makmum kanggo ne tedoq, kanggo ne sebut ye, karena ini pujian. Imam baca ye beciq-beciq suarane, makmum baca ye beciq-beciq baca si makmum dah. Selain sino jaq aminang deh. Allahummaksyif misalnya, ya Allah, suruh jauhang, singkirang ye maraq basan. Jauhang balaq no lengan kaji. Allahummasrif, ya Allah, sing ne menjauh gati, lindungin kaji lengan balaq no. Allahummadfa' annal bala, ya Allah, entah apa ngante ya Allah, jauhang ye ni ilang. Ne jauhang penyakit sino lengan kami, apalagi leq masa nengke masa balaq deh, masa penyakit, nah lueq-lueq si tembaca tolak balaq. Nu kena, maksudnya untuk menolak. Ndeq kan dia nuang gawe ye si Nabi. Yang kak mun ndeq teman tao pedas dalilna, Siq paling aman taklid leq guru no. Mun ndeq teman paham po hadis bacan, taklid ngumbe cara guru no sembahyang, ino ikutin wah lebih selamet. Ini berutan baca-baca hadis dengan apa arane uploadan bahasane. Dengan Google ke apa arane, wah, tentang te guru-guru ente sile. Nah, ite ini sing ngangguang kunut. Kalau ya dengan engke tegitaq bareng-bareng tesembahyang, ndeq ne balik gimana kunut? Ketika na Allahumma ksif, tetep gimana ngeno? Aduh, le bodoh. Berarti ndeq ne beguru lae. Ndeq ne beguru leq guru-guru ente lae. Ye ne beguru bepaham ya. Sang ye pedem waktu ne jelasang siq pada tuan guru ente lae. Apalagi te leq bagainya ke kena kepeng ne te siq beralim te. Lapuq ne pada siq ne. Ite ne kesiq beru-beru jemot. Bani nang dengan lep kan malik gimana? Nah, ini. Beguru angkan deh. Kan beda ilmu mauq te lengan beguru, kance ilmu lengan baca-baca, ya ran paham tempulut. Paham tempulut betul sugul semendak kita berubah-berubah uleq. Nah, berarti ndeq ne kuat deh. Angka te berilmu no, tenuntut tipaq guru no ndaq sekedar-kedar araq kemeleq te. Minimal te berkhidmat leq guru ketemu ilmu barokah. Sang ndeq tebau berkhadam pada dengan laeq no, mana-mana te berkhidmat. Patuh leq guru, adab tipaq guru no. Patuh te sino, ye miaq ilmu te barokah. Coba kita ilmu dengan laeq. Sekediq ruan ilmu ne laguq nyelem. Luar biasa, pekih ne doang coba. Sekuat tembaca serak buku pekih tenengke, ndeq tedait ya. Mbe misalne, mbaq mbe batas wajib sekurang-kurangne tebesoq leq waktu temeneq. No, nah tedait tenengke. Luar biasa ilmu ne laeq. Sekediq jawabanne, kan kagak ne jawabanne. Sebatas sunatan. Mun dengan si mame, sekurang-kurang wajib ne besoq, mbe siq polong ne laeq. Mun dengan nine mbe batas ne, laeq ibu tiang no dia besunat, kan biasa kepeng tepung deh, ino batas ne. Nah, yang pun dengan nine sino, maaf deh, maaf, tabe makruh side ngingon kuku deket anak ne. Ini sunatne side kadu bebesoq mare bahasane. Kepo ragu nyebut pekih, laguq ndeq ne jorok, deh, pekih hukum kan deh. Dengan nine kanggo side ngon kuku laguq mun wah 40 jelo, sediq ye fitroh. Ye ne kanggo liwat 40 jelo laguq ndaq ngingon tabe leq deket anak. Nah, karena maaf sine sekadun deh ketika ada bauli nu. Neneq deh. Neneq hati-hati ne pekih laeq nu, pekih laeq nu nyelem masih pekih nengke ngompal-ngompal. Angke ite nuaq-nuaq si nengke nu. Nah, kenang tanda selekeq berumbu ilmune selekeq kurang deh. Kak pahamin ya, ajakne doang si para alim teleq, mara al masailah misalne, mutiara-mutiara ne jemaq ite mete leq mudine. Marine misalne, oh, ne balaq, tolak balaq, mbe kena ke tepete ya. Ternyata hadis. Oh, hadis Imam Muslim jelas sebut. Nende, angke ke mbe angkun guru ente sileq, ino wah selamet. Ne ngumbe-ngumbe angkun dengan nengke tedoang wah. Nah, ngumbe angkun guru ente sembahyang leq ngeno sembahyang wah. Dengan alim sih sebenarnya. Barokah karomah ne lueq nengke mbe naraq jarang tuan guru karomah nengke deh. Ngeno. Si laeq lebih selamet, lebih selamet, lebih terjaga, insyaallah. Deh, maka intina, leq waktu sine bedayang ya, leq doa secara umum tetep ngene, leq saat tolak balaq ndeq ne mesti leq kunut subuh. Ketika ada sembahyang istisqa kemaro ngendeng, balik kima. Atau masa sine ada berdoa mesaq-mesaq dengan Allahumma dafa annal bala wal ghala wal waba, balik kima. Aran doa tolak balaq. Ndeq ne mesti leq kunut doang, tetep balik kima. Tiap doa, laguq mun wah tolak balaq, tolakang malik. Hajat si lain, tetep ngeneang kunan. Deh. Nah, ini penjelasan dengan ulama te Imam Nawawi. Jadi Imam Nawawi sine lueq kitab karangne Al-Muhazzab, kitab Al-Azkar, kitab Arba'in Nawawi, kitab Riyadus Shalihin. Iya, ini pe kitab. Ya, pe karangan ulama hadis dengan ulama si wah mula tetu-tetu pakih paham leq hadis njelasang ite. Keyakin masih deh ke. Nah, kan bawa ada orang kunut, balik gimana pebengka dengan au ngono. Ah, atau doa apa pengendeng ngono. Ne wah, mau penuntut dia wah ngono. Nah, ini kadu ilmu ente. Ndak ngadu paham tempurut ente. Nah, ini paham tuh jelas wah sino. Kedua hadis ni wah jelas kedua. Nah, perkenaan sini. Karena punang hadis sino menyesatkan kecuali bagi para fuqaha misalnya ne coba. Nabi ente ngenang la taghdab. Ndaq sili. Laguq leq hadis lain suruq ni te sili apabila munteng kita kemungkaran. Malah suruq tengi sili sing adu apa? Yadihi ima juru tempelek ya kan. Mun ndeq de mampu ngadu ima lisanihi, ngadu ucapan. Mun ndeq de mampu ngadu gedak si atente. Adhafu iman. Ini sebeci-beci iman. Ini suruq tempelek kang ini kan. Padahal hadis lain la taghdab. Ndaq sili. Laguq hadis lain sili mun araq kemungkaran. Kadu ima julu tempelek. Mun ndeq de mampu ngadu todok. Mun ndeq de mampu gedak-gedak ngadu ate. Adhaifu iman. Laguq ino sebeci-beci iman. No. Angka intina leq waktu berdoa deh. Nah, karena waktu mulihin bid doa, te bersungguh-sungguh leq waktu ente pada berdoa. Karena doa sino silahul mukmin, senjata bagi dengan beriman. Ke laguq waktu. Wah, sini dia wah jam 11, 10 lebih 15 menit. Kurang lebihnya tiang mohon maaf. Laguq sekediq oleh-oleh karena bulan Rajab nendeh. Ha. Bulan Rajab sini apal sekediq amalan kan wah rubin leq jeraq Isya wah ndih. Nah, nengke insyaallah lapuq te bau tengah amalan ini. Leq antara Zohor kanca Asar noh. Jeraq Zohor si ndeqman Asar, berarti ndeqman tindoq tengari baca julu ia 70 kali ni. Apa dah baca ini? Sering siden dengar ya ruan. Ha? Astaghfirullahalladzi la astaghfirullahal azim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Siapa terus? Taubatan abdin zalimin. La yamliku li nafsihi darran wala naf'an wala mautan wala hayatan wala nusyura. Dengar ya. Kan astaghfirullahal azim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Terus taubatan abdun zalimin. Taubatan abdin zalimin la yamliku li nafsihi darran wala naf'an wala mauta wala hayata wala nusyura. La yamliku li nafsihi wala darra wala naf'a wala mauta wala hayata wala nusyura. 70 kali ni. Bilang jelo tiap jeraq Zohor si ndeqman Asar. Berarti antara Zohor kanca Asar jari wirid dah. Coba apal sekali coba. Biasa solawat ini kan. Biasa lueq baca ya. La yamliku li nafsihi wala darra wala naf'a wala mauta wala hayata wala nusyura. Coba sekali, sekali deh. Astaghfirullahal azim. Coba. Allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Wa atubu ilaih. Taubatan abdin zalimin. Taubatan abdin zalimin. La yamliku li nafsihi. La yamliku li nafsihi. Darra wala naf'a wala mauta ولا حياة ولا نشورا. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه توبة عبد ظالمين لا يملك لنفسه ضرا ولا نفعا ولا موتا ولا حياة ولا نشورا. Ha, asalnya dah hafal. Siapa sekali bareng-bareng. Bismillah. لا يملك لنفسه ولا ضرا ولا نفعا ولا موتا ولا حياة ولا نشورا. لا يملك لنفسه ضرا ولا نفعا ولا موتا ولا حياة ولا نشورا. لا يملك لنفسه ضرا ولا نفعا ولا موتا ولا حياة ولا نشورا. Coba. لا يملك. Alhamdulillah. Deh. Sini sida baca 70 kali leq antara Zohor kance Asar selama bulan Rajab. Deh, kelaguq waktu ukep ujan ni laun deh ba sampai te muzakarah ta jelo deh leq jelo niki. Ba sindeqman te pada akhirin, ya, sekediq permakluman deh. Pengumuman, ya, terutama Sabtu mudi, ya? Sabtu mudi ya. Tanggal 12-an deh. Itu mana deh? Kurang anu lah soalnya. Kurang itu, kurang pit. Berkembang kadang hidung-hidung temu di lu. No, kan ini mah, mas, mana? Dia manja jual soalnya. Ini pungkang dia tiang anu tunda ini. Balaq tiang mami kan. Dia ada badan malam. Dia neman jadwal ini. Masih tanggal 2.10 ini. Man olasan tau. Sida ke keliru, mana ada badan. Kalau mentok ada mana bangkerang daerah. Ada badan mungkin. Maksudnya ini pungkang nunda ini balaq si mami. Dia balaq terubin sida. Dia balaq. Ini pungkang tunda ini. Kita bau suruh si mami dia bau. Mana? Yalah. Terpaksa ini. Tunda ini. Alhamdulillah lah ini tunda ini. Tanggal mah kan, man deh. Tanggal 15 biasa. Sida salah 2 minggu. Sida ada terubin. Aku jadi waras anu aku. Teman. Ada badan. Ada julu dia waktunya dia dihitung ya. Dunia apa kena? Untuk kan pun tebarah. Supaya sehatan apa ini? Kita berkembang keraru bila lah sebin. Tu ada hidung-hidung tegak bujur. Akhirnya dia pada juga kurang jadwal, nak kena pas-pas muter. Pungkang soal tundaan tes oleh si Mami ni. Tunda masih ada dah bau, tambah bau soal. Yang bu beli kelem ni. Itu Fajar Sari itu tunda, tunda hat Fajar Sari itu kelem lah masih yang masih kurang sehat. Mami kan cuman bu si baru sehat. Kamu nanu lu sering penyempit lah. Ini berikan ketuk kan. Sakit soalnya kesehatan itu. Ini badak dulu. Kan langsung kan bulan Kamis anu. Ini tanggal ni bawa tanggal 10 ni. Lalu ni tanggal 12 Maulid. Berarti ni tanggal 17, 15 biasa. Tinggal oleh-oleh. Oh, dia ini. Dia ni gapok anu tu perannya tipu tangkok ni ya, majuangnya rubin karena ya anu ini. Ya acara mi'rajnya ini majuang pengen maju sekali ini. Yang pun mulai ya jadwal ini Sabtu ini tipu tangkok. Nah, kangkun. Ya tunda lah kan semami. Dah dah. Ya, besi tes waktu. Kalau mau sapu itu mau lah teriak. Badak julu informasi pungkang dah ni Maroni dang Maroni ngendeng wah siap dengan Maroni dah ini. Aku dia bau si orang ni. Untuk aku apalagi kelem, kelem si bahaya ini, bangkerang dia mulai tundur mulai. Kesumplan ni dong udah. Ruang tu sehat ini, sebenarnya drop ini. Dah, dah. Tok sih, dah, ini tidak badak dah jadwal kan, keruan jadwal muter no, keruan kita ngitung dah. Ini tundana lek lupa sih, tundana kembang. Kesehatan suana, kemudian dia nak buka, bu siling ganti itu sekali. Saya sih untuk sana, itu maaf itu ya yang tu. Ini bicara seri bene tundaan teh hat dah itu bau. Hat kelem-kelem su sejelo dua jelo juga dah kesehatan suana. Sidang dia dah badak julu. Ndeh permakluman bareh untuk jadwal mami leq Pungkang ndeh tunda ndeh. Nah, tunda karena mami masih kurang sehat masih ya. Tiang dah tesuruh ketua lagu ni tiang bau masih ndeh. Ah, ini dang wah. Te julu kan kena keadaan masih ndeh. Nah, tiang masih pinang masih zaman ngono ndeh. Kan kawan di atas gede. Ba, terus sementara ba maaf juga kan dia ba tunda, tunda ndeh. Tiang dah tiang bau ganti mami julu Pungkang karena lemah masih ndah ndeh keadaan ba mami ndah kurang sehat. Wah tiang telepon ketua ne Tuan Maroni ba ya, maaf ba nggih ngene ndeh. Ba pasti bareh jadwal mami tunda bareh ndeh. Nah, tetiang dah ruane leq Keroye sang Sabtu mudi ndeh. Nah, Sabtu mudi memang jadwal tanggal belasan ndeh. Apapun ya ndak teanu ya keadaan te ba dakaq tengaji bareh dakaq deneman jadwal ne lagu karena enten ndeh. Nah, karena keadaan menarubin ya leq Kembang Kerang doang ndeh. Idung-idung temu ni ndeh. Nah, nembe sumpelan dan pedas anu. Ino pun lah tenaker napas sebenarnya. Aku karena wah masih apa apalagi wah Rebo malik bagi manis langsung Kembang Kerang nyambung telu la ilaha illallah deh. Wah, karena wah anu mepet alu. Nah, ini mumpung dan ne ketua nu ndeq badaq rubin deh, ndeq badaq julu karena biasanya tanggal belasan toq. Nah, pertengahan, pertengahan biasa. Ana leq wah mamiq mundurang leq. Mundurang ni semamiq keroya tu betul beleq leq, nampun mundur. Nah, deh. Hanya pun Banjar Sari pun kan tunda dulu, karena sida no keadaan cuaca, deh. Ba, tiang mohon maaf, kata, mohon maaf, deh, karena diri no masih kurang anu, masih deh, ba, sida nadeng-adeng kan. Jemaah. Ba, ino makluman sekediq, deh, ba. Enggak ne ruan permaaf leq pada jamaah, ba, kurang lebihne tiang mohon maaf, deh. Nah, sindeqman te pada akhirin seperti biasa, deh, ba, te baca, pada baca doa akhir muzakarah te julu, deh, kena lebih barokah, lebih bermanfaat, apa siwah te pada aji. Sila. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Allahu akbar. Ya, alhamdulillah. Sindeqman dah te pada akhirin, silaq julu bareng-bareng te pada hadiahang pahala bacaan Al-Fatihah. Tipaq selapuq gurunte sewah ngajar ite, mudah-mudahan jari inget te pada tipaq selapuq gurunte, kance dengan toaq-toaqte, seraq baginya kan. Sila Al-Fatihah. Bismillah. Ya, kan. صل وسلم عليه.